Tere õhtust! Siin Rõuge. Eetris on Rõuge TV. Poleerige monitorid, tehke võileivad ja kutsuge kokku kogu pere. Kohe algab Rõuge TV uudiste otsesaade. Tere head vaatajad! Mina olen Sandra Joovin-Karu. Tere kõigile! Mina olen Kadri Kain. On teisipäev, 26. veebruar. Oleme Rõuge TV uudistega otse eetris. Head vaatamist! Täna saates Rõuge vald jagas aunimetusi. Suurjärvest püüti purakat. Rõuge lasteaed pidas vastlapäeva. Rõuget külastasid välismaa noortejuhid. Ülevaadet toimunud spordiüritustest. Muud teated ja uudised. Stuudios on aasta kohaliku elu edendaja. Nüüd kõigest lähemalt. Alustame stuudio küsimusega. Möödunud sügisel tähistasime Rõuge rahvamaja juubelit. Täna tahame teada, kui vana on Rõuge rahvamaja. Vastus postitage palun saatejal Rõuge TV Facebooki lehele. Saate lõpus loosime kõigi vastanute vahel välja pääsmed 2 laupäeval 2. märtsil toimuvale peoõhtule Rõuge rahvamajas, kus tantsuks mängib ansambel Vana Kallim ja oodata on põnevaid üllatusesinejaid. Rõuge rahvamaja poolt välja pandud auhinna saab kätte Rõuge noortekeskusest. Kordan küsimust, kui vana on Rõuge rahvamaja? Rõuge vald jagas aunimetusi. Rõuge rahvamajas tähistati 20. veebruaril Eesti Vabariigi 95. aastapäeva kontsertaktusega. Samas anti kätte valla aunimetused. Tiitlid ja nende saajad olid järgmised. Aasta tegu. Olav Hermanni poolne panus Piitina küla arengusse. Aasta kohaliku elu edendaja Vivian Helekivi. Aasta kultuurielu edendaja MTÜ Helikoor. Aasta hariduselu edendaja Rõuge põhikooli hoolekogu. Aasta sportlane Kail Piho. Aasta tulevikulootus Risto Kööts. Palju õnne kõigile! Täna on meil hea meel otsestuudios tervitada Vivian Helekivi, kes pälvis äsja Rõuge valla aasta kohaliku elu edendaja tiitli. Sännas elav Vivian töötab Rõuge lasteaias õpetajana. Ta on aktiivne kogukonnaliige ja tubli pereema. Anname vestluseks sõna Jaanusele. Tere tulemast saatesse ja palju õnne aunimetuse puhul. Tere, aitäh! Ja aitäh siia kutsumast, et see on väga tore ettevõtmine, mis te siin teete. Ütle palun, mille kõigega sa lisaks oma põhitööle veel tegeled? No, minu tegemised on väga mitmekülgsed, et kuni järjepidevad tegevused, need võib liigitada. Huvitegevuse valdkonda on siis Sänna segarahva tantsurühmas tantsimine, et Sänna segarahva tantsurühm Käsikäes on nüüd tegutsenud 1 aasta. Et seal on mul lisaks tantsimisele veel selline ametikoht nagu narrsekretär. See tähendab seda, et ma märgin üles iga proovikohtade märkmeid ja vastutan siis sellise meelelahutusliku poole eest, aga muidugi meie eesmärk on ikkagi 2014 minna üldtantsupeole ja sain panustada ka Sänna segarahva tantsurühma tegemistesse sellega, et aitasin koostada projekti, mille abil siis me saime uued Rõuge kihelkonna noorte rahvariided. Siis ma käin laulmas Rõuge segakooris. Seal on mul jälle selline mitteametlik presidendi. Et see tähendab seda, et vahepeal tuleb kuskil sõna võtta ja natukene toimetada. Ma käin kannelt mängimas Rõuge kooli muusikaõpetaja juhendamisel. Ja ma käin korvpalli mängimas, et ootame endiselt kolmapäeviti kella 6-7 noori neidusi ja kõiki naissoost tegusaid inimesi endaga liituma. Siis mulle meeldib suusatada, ma ikka üritan nüüd talvel koos pereliikmetega või vähemalt mõnega neist siis suusatada Haanjas, 1-2 korda nädalas ikka. Ja siis korra kuus tahaks ikka perega ujumas käia, et praegu on nii, et oleme Värskas käinud. Aga lisaks sellele kõigele on veel Sänna külaga seotud tegevused. Et kuna ma olen Sänna külakogu liige ja Sänna külavanema abikaasa, et siis
on juhtunud nii, et tuleb mõningaid üritusi eest vedada ja tegeleda sellise organiseerimispoolega ja projektide kirjutamisega. No, näiteks selline suurem üritus, mida enamus Rõuge valla inimesi teavad, on ju Sänna laat, et seda projekti ma olen nüüd 5-6 aastat vedanud. Muidugi mul on vedanud, et mul on selline tore toimekate naiste seltskond abiks olnud. Siis me oleme jäärallit Sännas läbi viinud. Eelmine aasta oli Võrumaa põllumeeste päev, kus siis tuli eest vedada natukene selliseid tegevusi, mida küla sai siis pakkuda. Meil on sellised külaüritused olnud, mida võib-olla paljud ei teagi, et meil on olnud näiteks jaanipäevne jahutusüritus, kus me mängisime jalgpalli niimoodi, et meil olid ahvimaskid ees ja meil oli selline tore võrkpallivõistlus, kus siis olid vastas vanad ja kabedad versus noored ja kobedad. Et kui ma neid üritusi ja tegevusi olen läbi viinud, et siis ma olen ikka mõelnud, et igale sihtgrupile ja vanusegrupile oleks midagi, et alati on ka kõige pisematele 2-3 aastastele mingi tegevus olnud. Et jah, et toimetamist on päris palju. Aga ütle, kus sul tuleb selline soov ja tahe, et sa suudad nii paljudes erinevates ettevõtmistes kaasa lüüa ja neid eest vedada? Ja ma olen ise ka seda mõelnud, et see mingi sisemine mootor ilmselt on, aga me ei tea ju, võib-olla on see selline kaasasündinud anne või tuleb see edevusest või tähelepanu vajadusest või on see mingi temperamendi tüübiga seotud. Ja üks võimalus on ju, et seda saab ka arendada, sest ma mõtlesin, et kui ma olin selline põhikooliealine 5, 6, 7, 8, 9 klass, et siis meil oli selline hästi tore ja ühtne klass, et meil jäi peale õppimise veel palju energiat üle, aga meie õpetaja oli hästi selline algatuslik, et ta suutis meie energiat nagu üle kasutada. Me viisime läbi väga toredaid üritusi, näiteks meil oli räpishow siis jõuluteelselt. Me toimetasime ja korraldasime jõulukohvikut, muinasjututuba, mängude tuba, et võib-olla on nagu see sealt juba lapsepõlvest või noorusajast tulnud, et oledki harjunud tegutseva. Aga ütle palun, mida üks tavaline vallakodanik peaks sinu arvates tegema, et meil kõigil siin koha peal parem elada oleks? Mõni soovitus ehk? Kõigepealt me võikski ise paremad inimesed olla, et täna võiksime olla paremad kui eile ja homme paremad kui täna. Aga muidugi tahaks julgustada inimesi rohkem nagu kodudest välja tulema. Et ei tohiks ennast peita ajanappuse ja töökohustuste ja kodukohustuste taha. Ja ei tasuks nagu nii palju halada, et raske on ja ega seda materiaalset rikkust on ju nii raske koguda, et parem võiks ju ennast rikastada emotsioonide ja kogemustega, et seda kõike pakubki ju meie ümbritsev keskkond, et käigem rohkem väljas, võtkem osa huvitegevusest, üritustest, reisigem, õppigem, sellised kodust väljatulekud rohkem ja kui võimalik, siis koos perega, sest perega veedetud aeg on ikkagi kvaliteetaeg. Asi selge, et igal juhul on kohalik rahvas sinu abivalmidust märganud ja neid tegemisi, mis sa siin aastate jooksul oled teinud ja eks see oli ka põhjuseks, miks sulle selline vahva tiitel anti. Aga sul on meile kõigile ka üks üllatus kaasas. Mis asi see on? See üllatus on selline loominguline, et mõnikord on nii, et tuleb kuskil sõna võtta ja aga need sõnad ja mõtted ei teostu kuidagi lauseteks, et siis on nagu lihtsam luuleread appi võtta või lauluread. Näiteks umbes niimoodi, oled staar või vaar, üksik või paar, sõidad mersu või reega või hoopis BMW-ga, ükskõik kus oled, kes oled, mis teed, peaasi, et jälgid ka Rõuge TV-d. Aga see ei olnud üllatus veel. Üllatuseks on hoopis laul, et enamus inimesi ei teagi, et ma olen ka mõned laulud teinud, praegu on küll sellised lastelaulud, need on 4-5 tükki, võib-olla kunagi tuleb mingi kogumik, kes teab. Näiteks Rõuge lasteaia laul sai paar aastat tagasi tehtud, et seda nüüd kõik Rõuge lasteaia lapsed, kes lõpetavad, siis esinevad. Aga see laul, millest ma täna ühe salmi laulan, see on Rõuge vallast inspireeritud. Selle ma tegin üle-eelmine aasta, kui oli Rõuge valla juubeli sünnipäev. Ja ma laulan siis sellest ühe salmi.
ja see sobib väga hästi sellepärast ka, et üleeile oli ju vabariigi aastapäev, et see on selline kodukohalaul. See tuleb siis a capellas. Eesti on maa suure maailma peal, Rõuge on paigake Eestimaa seas. Siin külades veskib, teeb tööd vesi oinas, on Eestimaa sügavaim järv. Siin orud ja ojad on mäge ja väge, on jõgi, kus leidumas pärl. Rõuges on ilu, Rõuges on võlutea, Rõuge ei rauge heal, Rõuges on ilu, Rõuges on võlutea, Rõuge ei rauge heal, Rõuge ei rauge heal. Väga vahva. Aitäh tulemast ja sellise toreda esitusega me siit hetkel ka lõpetame. Nagu märkasite, meil on täna uued uudisteankrud, kes teevad debüüti, Sandra ja Kadri, ja annangi sõna teile. Palun. Suur aitäh Vivianile. Lähme aga uudistega edasi. Rõuge vald pälvis tunnustuse. Võru maavanem Andres Kõiv ja Võrumaa omavalitsuse liidu esimees Tiit Tõnts jagasid 21. veebruaril teenetemärke ning aunimetusi Eesti Vabariigi 95. sünniaastapäevale pühendatud pidulikul kontsertaktusel Võru kandles. Rõuge vallavalitsus pälvis tiitli Kogukonda väärtustav omavalitsus Võrumaal 2012. Õnnitlused ka meie poolt. Rõuge Suurjärv oli veebruari 2. nädalavahetusel kalameeste päralt. Järvejääle läksid purakad püüdma rekordilised 304 kalastajat. Vaatame, kuidas see kalapüüdmine käib. Ja kes sind treeninud on? Siin. Aga nagu näha, meil veel ei ole õnnestunud. Et võib-olla peame järgmine aasta uuele katsele tulema. Aga täna vist ka veel on aega. Ja että oleks kalamarja täis. Millise taktikaga siis peale olete tulnud? Ei paistab, et ei olegi mingit taktikat täna paika saanud, et ei tule midagi. Ei taktika oli, et Tiidus suurema saaks, aga praegu selles mõttes on seis viigis, et mõlemal on sama null vist. Ega Tiit sa ei ole saanud? Okei, siis ma olen juba kaotanud. Ja kui meri tõesti muutuks viinaks, siis olgu et... No ma ei tea, taktikat ei ole, aga proovin lihtsalt midagi kätte saada. Ühesõnaga ma ütlen nii, et siit järvest on sama lihtne kala kätte saada nagu jaanipäeval lumme kusta. Et meri oleks õllest ja kutsuvalt avastusäraks. Suurjärves ma vaatan, peaks olema rohkem karpe vaja nii palju, kui need täna neid kalamehi. Kuski ümber 300 karbi arengukasa kasvatusest kuski aastatel 80. ringis. Nad põgenesid siia üles ja põgenesid sellepärast, et meil oli sinna jõkke tehtud müürett sõnaga laudadest ja võrkudest. Aga kobras murdis sinna augu sisse ja kui me kevadel läksime siis tammis vaatama, ei olnud mitte ühtegi karpi, nad kõik olid läinud ja siis avastasime hiljem, et piirdesse oli auk sisse tehtud kopra töö oli see. Ja nii nad on kõik siin Rõuge Suurjärves ja palun püüdke. Kui vanad nad võivad olla siis praegu? Siin need või? No need on kuskil 20. Ei, rohkem, 30. Jaa, 30 umbes.
Nii et see vabaduse periood oli suurem, see oli midagi 50 aastat, nii et nad elavad julgesti veel edasi siin. Püüdke hoolega. Ma unistan, et meri oleks õllest ja kutsuvalt avastus ära et selle aasta võitja Heldurs, kes on siis pärit meie naabervabariigist Lätist, Apest ehk vanukeeli Hoopast, et lepsime kokku, et kõleme võru keelen. Võime, ja võrumurrakus. Võrumurrakus. Et kus siis tähendab kala sulle siin tull, et kus sa püüdsed? Asi oli niimoodi, et 2 aastat tagasi, kui ma olin siin, ma läksin kohe sinna otsa. Seal on otsa, sinna kohe otsa. Ja siis ma sare kuskil 6 särge ja oli 140-160 grammi. Ja see aasta ka ma, eelmise aastas ole, ja see aasta ka ma kohe läksin sinna. Ma mõtlen, no kurat, see koht pead olema, võib-olla seal on. Aga Heldurs, vaatan, et sa räägid väga hästi eesti keelt, et kui tihti Apes täna sa eesti keelt saad kõnelda, kas rahvast käib nii-ütelda Appe Eesti rahvast üksjagu või kuidas sul see eesti keel nii hästi säilinud on? No asi niimoodi, et mu vanaisa Adam Troska ja veel vanaisa Peebu, nad on Rõugast, Rõuga mõisad. Ja vanaisa oli 7 poiga ja 3 neid poiga lätsisid Lätti. Ja mu ema siis sündis, tema oli ka nagu Troska, ja see oli vanas Laitsnas. Ja isa on ka eestlane päritu. Ta tuli Mõnistest, vanaisa. Ja siis isa ja ema ja kõik nad on pärit nagu eestlased. Aga aitäh tulemast ja loodame sind näha siin ka järgmisel aastal. No elu nõutab. Elu nõutab. Aitüma. Kordame täna stuudio küsimust. Kui vana on Rõuge rahvamaja? Numbriline vastus postitage palun Rõuge TV Facebooki lehele. Head ettevõtjad, Rõuge vallavalitsus koostöös Võrumaa arenguagentuuriga korraldavad 28. veebruaril vallaettevõtjatele infopäeva, mis leiab aset Ala-Rõuge külalistemajas algusega kell 14. Koha peal räägitakse arenguagentuuri ja Töötukassa poolsetest nõustamis- ja toetusvõimalustest. Samuti vallaettevõtlustoetusest. Lisaks saab kuulda Ööbikoru villa sündimise lugu ning Mäetalu Sepa näpunäiteid endale töökoha loomisest. Päeva lõpetab vestlusring ettevõtjatega. Tasuta infopäevale on oodatud kõigi valdkondade ettevõtjad ja ettevõtlikud inimesed. Vastlapäeval oli Rõuge lasteaias lõbu laialt. Lasti liugu ja sõideti hobusega. Saanisõidu ajal oli hea ümbrust nautida ja ilma asju arutada. Torust alla lasta või siit kelguga? Torust. Torust, aga miks torust on parem? Sest siis läheb kiiremini. Mis siin täna toimub lasteaias? Lasteaias toimub täna vastlatrall. Praegu käis meil hobune, käisime vastlasõitu tegemas. Hetkel on siin pikema liuvõistlus.
ja kell 3 tulevad siis kõik lumelinna ehitama ja kuna täna on rahvusvaheline 112 päev, siis üritame ka selle raames midagi meisterdada, et jällegi konkursile minna, ennast näidata. Ja kõik rühmad on ja absoluutselt kõik 5 rühma on väljas. Kuidas neile tundub siiamaani? Lastele meeldib, see on ju fun. Endale meeldib, hüppad peadpidi lumme, see on äge ju. Kui tihti lapsed saavad hobusega sõita? Kord aastas? No kord aastas kindlasti. Hobused ei söö laboose. Keegi on maja ära lõhkunud. On jah. Vaat kartused. See on küll Sest see on väga koledasti ehitatud. Ei oli. See on liiga vanasti ehitatud. See oli ükskord uus. Kuule, kas me tagasi ei lähegi? Mis asi see must asi on? Pildistaja. Fotokas. Las tulla see, kes julge on ja prapp. Kel kuule, võib tulla veel üks lapp. Las tulla see, kes julge on ja prapp. Kuidas möödus sinu vastlapäev? Ka mina veetsin enda vastlapäeva Rõuge lasteaias lumelinna ehitades. Aga millega tegelesid sina vastlapäeva? Meie tegime kodus vastlakukleid. Oi, kui armas. Peoõhtu Rõuge rahvamajas toimub 2. märtsil kell 19.30 ansambliga Vana Kalli. Kavas on üllatusesinejad. Avatud on ka puhvet ning pääse on 5 eurot. Head külavanemad! Esmaspäeval 4. märtsil kell 17 toimub Rõuge vallamajas külavanemate kogu koosolek. Nursis toimub stiilipidu. 8. märtsil algusega kell 20 toimub Nursi külakeskuses naistepäeva stiilipidu. Teemal aasta siis oli 1980. Pilet on 3 eurot ning alla 7-aastased saavad üritusele tasuta. Kontsert Rõuges. 16. märtsil algusega kell 16 toimub Rõuge rahvamajas vaskpilliansambel Brassikali kontsert Vasemasin. Pääse on 5 eurot. 19. märtsil on Rõuges Vana-Baskini teater etendusega Valedetektor. Komöödia on 2 vaatuses. Piletid Rõuge rahvamajas on juba müügil. Sänna kultuurimõisas on tulemas mitmeid sündmusi. 28. veebruaril kell 13 toimub keraamika õpituba. 1. märtsil kell 19 on kirjandusõhtu kontraga ning 9. märtsil kell 13 toimub loova kirjutamise õpituba. Kordame viimast korda tänast stuudioküsimust. Kui vana on Rõuge rahvamaja? Vastust ootame meie Facebooki lehele. Õige pea loosime vastajate vahel väljapääsmed 2 laupäeval 2. märtsil Rõuge rahvamajas toimuvale peoõhtule. Vastutustundlik ettevõtlus. Just sellel teemal toimusid arutelud erinevate riikide noortejuhtide vahel, kes kohtusid veebruaris Rõuges. Kas teadsid, et Tartu ettevõtte Ecoprint, mis tegeleb trükilahendustega, panustab ka metsaistutamisse ja paberi taaskasutusse? See on vaid üks näide vastutustundlikust ettevõtlusest. Vastutustundlik ettevõtlus on avatud ja läbipaistev tegevus, mis põhineb eetilistel väärtustel ja austusel töötajate, kogukonna ning keskkonna vastu. 12.–19. veebruarini osalesid Rõuge noorteklubi kutsel ja Euroopa noored programmi toel Rõuges toimunud õppevisiidil Malta, Horvaatia, Kreeka, Türgi, Sloveenia, Läti ning Eesti noortejuhid, kes arutlesid võimaluste üle, kuidas tuua vastutustundlikku tegevust nii noorte, organisatsioonide kui ka ettevõtete tegevusse. Tehti mitmekesiseid tulevikutegevuste plaane. Õppevisiidi järgselt on oodata mitmeid uusi projekte Eestis ja partnerriikides. And also I would like to add, minä tahan kaba. Võimalust taotleda toetust oma ideede elluviimiseks.
Taotlusi saavad esitada Rõuge valla 12–16-aastased noored. Oodatud on taotlused uutele tegevustele, üritustele ja algatustele. Taotlused tuleb edastada paberkandjal või elektrooniliselt Rõuge avatud noortekeskusesse hiljemalt 31. märtsiks kella 16. Taotluse maksimaalne summa on 200 eurot. Täiendavat infot ja abi saab Rõuge noortekeskusest ning Nursi ja Viitina noorsootöötajatelt. Näitering ootab uusi liikmeid. Rõuge rahvamaja näiteringi juhendaja Heino Pall ootab tublisid ja hakkajaid mehi näiteringi. Pole tähtis, kas oled varem näitemänguga tegelenud. Tähtsam on kindel soov ja tahe, küll siiski oskused tulevad. Näitering käib koos Rõuge rahvamajas teisipäeviti kell 19. Jätkame sportlikumalt. Spordisõnumitega on teie ees meie uus spordireporter. Ole hea! Tere! Mina olen legendaarne Inglise koondise ründaja Wayne Rooney. Nali, ma olen Rõuge TV spordireporter Vaik-Priit Petaja. Täna spordis Rõuge jalgpallisündmustest, rallikrossist, hokist ja palju muud. Itaalias toimuval suusaalade MM-il osalevad ka vennad Pihod. Kail Piho lõpetas MM-il kahevõistluse 28. ja Han-Hendrik Piho 33. kohaga. Rõuge poiss Martin Kikas tuli laupäeval Kuutsemäel noorteklassi Eesti meistriks lumelaua pargisõidus. Võistlus oli ühtlasi Monster Energy Ride in Baltic Touri etapp ning sellel osales kokku 72 laudurit ja suusatajat Eestist, Lätist ning Leedust. Vaatame siis, kuidas möödus jalgpalliturniir Rõuge Cup 2013. Jaanuaris toimus Rõuge spordihoones saali jalgpalliturniir Rõuge Cup, kus osales 10 meeskonda. Pealtvaatajatele pakkusid põnevust huvitavad väravad ning tihedalt löödud penaltid. Suurimaks väravakütiks osutus Parksa mängija Kait Hinn. Parima mängija tiitli sai Rõuge valge meeskonna mängija Kristjan Kimmel ning parimaks väravavahiks valiti Vastseliina väravavaht Viljar Kuljus. Kolmanda ja neljanda koha võitluses jäi peale Navi Vutiselts ning Rõuge must meeskond pidi leppima 4. kohaga. Turniiri võitis Vastseliina meeskond, kes alistas finaalis Rõuge valge meeskonna penaltitega. Näha oli Rõuge turniiril väga hästi esindatud, kuid veel paremini mängiti laupäeval toimunud maakonnasaali jalgpalli meistrivõistlustel, kus saavutati 2. ja 3. koht. Karin Laine täiendas Itaalias Asiagos toimunud veteranide murdmaa suusatamise MM-il oma auhinnakappi 3 kuldmedaliga. 82-aastane Rõuge valla suusataja on nüüd veteranide MM-idelt võitnud 34 kulda, lisaks 9 hõbedat ja 7 pronksi. Rõuge TV reporterid käisid ka hokikapil ja meisterdasid seal sellise klipi.
Veebruari alguses toimunud jäähokiturniiri Rõuge Cup 2013 võitis Happe meeskond Lätist. Rõuge snaiprid pidid leppima 4. kohaga. Rõuge snaiprid läksid Happe hokimeestega kokku juba turniiri avamängus, mis kaotati 1-5. Turniiril 2. koha saanud Veskioru pullidele jäädi alla 1-2. 3. tulnud Rõuge Sõprusvalla Vesilahti meeskonnale Soomest kaotati pärast 2-2 lõppenud normaalaega karistusisetega. Rõuge meeskonna 4 väravast 2 lõi Virgo Eihe. Janek Siska ja Janek Eks said mõlemad kirja 1 tabamuse. Rõuge hokimeeskond läheb ikka iga päevaga aina paremaks. Kui koduväljakul oldi külalislahked ja lasti teistel võidurõõmu tunda, siis Aluksnes toimunud turniiril saadi ajalooline võit Läti võistkonna HK Siiguri MRS üle ja sellega toodi koju ka 3. koha karikas. Käesoleval nädala lõpul toimub Rõuges Eestimaa talimängude jäähoki finaalturniir. Osalevad võistkonnad Tartumaa, Ida-Virumaa, Jõgevamaa ja Harjumaa. Mängud toimuvad vastavalt reedel 5:30 ja 5:30, laupäeval kell 11 ja kell 5:30, pühapäeval kell 9 ja kell 12. Nii et tulge kõik Rõugesse hokit vaatama. Samal päeval hokikapiga toimus ka Nursis jääraja võistlus. Veebruari algul toimus Nursis jääraja võistluse 3 kandi karikas 3. etapp. Uurisime parima koha saanud rõugelase Kristjan Kimmeli käest, kuidas võistlusel läks. Võib rahul jääda, oli 3. koht ja pidamine oli hea ja rehtudes hästi ja et sai ikka hooga sõita. Ei olnud mingi järjest paremaks ajad läksid ja võib rahul jääda. Juhtusime nägema veel ühte oma kandi meest ning pärisime, mis kohta püüdma tulid. Ei tulnudki kohta püüdma. Tulin oma parimat sõpru püüdma, aga seekord ei saanud kätte. Kui see rada meeldis? Rada oli väga hea, kiire ja siuke mõnus ikka. Aga jah, sõit läks kehvasti. Küsisime ka rajameistrilt, kaua on lumeraja tegemine aega võtnud. No see on ikka päris pikalt läinud juba, et seda sai sügisel juba üles küntud, siis sai järg liibistatud tasaseks, söökutud, lundaidud, natuke tõi pritsumehed ka vett peale, vahepealne sula tegi jälle nagu liiga, sai jälle lund söökutud, et ma arvan, paar kuud on läinud.
Ei teagi nüüd, kas kahetseda, et sai tol päeval hoopis hokit vaadatud, ralli paistis isegi põnevam olevat. Lumeraja sõidud toimusid vahepeal ka Rõuges ja Sandisuu külas tordikarikale, aga kahjuks kõikjale me oma kaameratega jõudnud pole. 1. kuni 3. märtsil Võrumaal toimuvatel Eestimaa talimängudel osaleb ka Rõuge vallakoondis. Püütakse kõrget kohta valdade arvestuses. Mõõtu võetakse murdmaa suusatamises, teatesuusatamises, slaalomis, kabes, males, lauatennises ja omavalitsusjuhtide võistluses. Tänaseks spordist kõik, tagasi saatejuhtide poole. Aitäh Paidule! Nüüd aga hakkame loosima. Stuudio küsimusele vastanute vahel loosime välja 2 priipääset juba sel laupäeval 2. märtsil toimuvale peoõhtule Rõuge rahvamajas. Tänase küsimuse õige vastus oli number 75, ehk Rõuge rahvamaja on täpselt 75-aastane. Suur tänu rahvamajale, kes tänase auhinna välja pani. Segame osalejaid. Nii, vaatame kohe, kes on võitja. Tänase saatemängu võitja on Riho Tuusis. Palju õnne, saad kaaslasega peole minna. Auhinnavautšeri saad kätte Rõuge noortekeskusest. Täna aga peavad nimepäeva Ingmar, Ingvar, Ingo ja Selmar. Head nimepäeva jätku teile. Suured tänud, et meid vaatasite. Sellega on meie tänane uudiste saade lõppenud. Kõike head! Kohtumiseni!